Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja 8 tarík, 8 mac, 2024 din. Toi onora zibá niki Busidongor family group ottú modot saila, toi family group ottú onora Allar waste zibá modot saila, tare modot zate onora goni lo sai. Ek. Huzur, goni don sai. Ek. Ek. Dui. Dui. Tin. Tin. Sair. Sair. Fañs. Fañs. Sói. Só. Sát. Sát. Át. Át. Noi. Noi. 10. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 15. Sasa, one Busidongor family group ottú zibá modot saila, one za asé modot buzi faiyo né, 15,000 tiañ? Incállah faiyi. Tiañ hodún faiyo one, tiañ hodún faiyo beggúne Busidongor family group ottú? 15,000. 15,000 tiañ one buzi faiyo né? Buzi faiyi. Dóri dahón to saite, sasa, 15,000 tiañ giya goi one? One 15,000 tiañ faiyo no? Ó, faiyi. Ji huzur, one tiañ 15,000 tiañ goni diyé de, ar sasare zibá niki Busidongor family group ottú modot goijjé de ibá. Ji, ji, biyar malla zibá modot sai, ji. Tiañ 15,000 tiañ añára goni diyé. Tóile añára ziín niki Busidongor family group ottú zará modot goijjé, tará lá ekku dua gorí don sai. آمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. اللهم آمين، اللهم آمين. Ya Allah, ya Rahman, ya Gaffar, ya Sattar, ya Khalik, ya Malik, ya Razik. Amin. Ya Allah, ítara hono beci osahai manúic, ya Allah. Ó Allah, hono kisímor sahara no dekí, ó da family group ottú no Allah. Busidongor family group ottú modot saáli, Allah. Ó Allah, Allahumma amin. Zara zara hono modot goijjé, Allah. Ítarar rizukot háir borkot nosib formai, Allah. Allahumma amin. Ítarar amdoni mazé hono háir borkot nosib formai, Allah. Allahumma amin. Ítarar hono kisímor musibot táile musibot dur gorí de, Allah. Allahumma amin. Ya Allah, ítarar hono kisímor zodi ocánti táile ocánti dur gorí de, Allah. Ma baf, ahal aiyal beggúnor ekta gorí jonnot nosib formai, Allah. Allahumma amin. Ó Allah, ítara yá modot gorér. Muntu zaiyóre endilla osahai manúic ólore modot goríbolla, biyar micári modot goríbolla, Allah ítarare hedayot nosib formai, Allah. Allahumma amin. Allah toufik enayot formai, Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. Incállah, añí Busidongor 15 nang uggwá manúic, añára to saájjo modot sailam na, incállah, añí 15,000 tiañ faiyí, añára añára dua gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Sasa, keén asó, gom asó né? Incállah, bála así. Onor nam ki nam? Añár nam Muhammad Ayub. Onor bafor nam? Abdul Shukkur. Ar Bormar yar agottú hoçé asíla, Bormar zat? Ar 15, Bormar Fokkulor 15 nangor. Bormar Fokkulor 15 nangor. Ji. Toi ehón to hon zagat táko? Ar D9, Camp 5, D9. Ehón táko de Camp 5 D9 táko. Ji. Duikkan namor báiyain, sasa, e za asé añárar sasar nam hoiyé, yar fore za asé sasar bafor nam hoil, ar za asé sasa Borma hon zagat táke, ar eçé hon zagat táke, toi híyan hoiyé, ar za asé báiye zará niki modot goijjé Busidongor family group ottún, tarálla hámicá fañs ottú nomaz foriba dua goríbo hoór, ar za asé íba zibá niki modot sail ar modot zibá faiyé íba mazé bicí kúci íba. Ar za íbar fura foribar ókkol bicí kúci.